Halleluiah. A masa in Pasian kiangah bangci, vai tampi om mah ta se le maw, hih tengah hih dana hong tunsak theih manin ka lungdam. Tua bek tham loh hiah makai lamte pan hiah hong seh manin tua zong ka lungdam toto lai. Hiah Lai Siangtho kammal hong sim masa nuam ing. Thessalonica masa a lian 5, a neu 16 pan 18. Lungdam tawntung in thu ngen nilo unla, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uhah hih bang zia in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Amen. Hiah, hih Lai Siangtho kammal kong sim nopna in pen, i nisim nuntakna ahi zong maw, haksatna ahi zong bangci ding hia, hiah bangbang hong piang ta sia le a tawpna ah Pasian kiangah maw, lungdam ko tawntung ding cih ka lungsimah omna zong ahi hi. Kei zong tukal ka gen ding thei lo inah ka u kiangah, kei ka gen ding thei lo ping cinah, tua ciangah ahi hanga thu ngen inah tua Topa aw, hih Thursday ni ma maw, bang hang cileh Friday a cileng hih mi a seh ding dangte a lungsimah na om kei leh ka ci khat zong ka lungsimah om inah, tua pen tua Thursday ni ma hiah ka gen ding thu hong pia in cia zong kei zong tua dana ka thu ngen a, tua cianga tua ka thu ngen cianga tu sung teng bang vai a tam hanga ka lungsimah lungdam thu bekbek om inah hiah zingsang khanlawh ciang ahi zong, lampai ciang ahi zong, mawtaw hawlna leng zong, aw Topa, hih mawtaw om kei leh hiah hih teng a pai thei lo ding kei ve maw. Aw tuni zingsang pha nong piak man ka lungdam hi. Cih dana tua dana a om a, tua na khempeuh hihna zong Pasian mah koih hamtang ni cih zong hong sak nuam lai. Tun hih ka gen nop bulpi in tua bangci ding hia, hih kei sang kah lai inah tua pen 2000 tu laitaka bangci ding, tua nunga May kha pek pana hih July kha ciang 2000 pen ka lungsimah koi zaw pai ding cih om inah tua pen hiah a sang khat cianga pen bangci ding hia, na khempeuh a baih hi lo inah ahi hanga hih ka map a pai dan maw, ei kei le hih dana ka document te ka piak dan maw, hih dana hong pai zatzat inah ahi hanga hih school khat, hih sang khat cianga lah tua dan hi thei vet lo inah tua ciang zong tua teng pan zong kei zong Pasian kiangah Topa hih bang hang hih dana hong hih na hia, bangci ding hia. Tua ken hih dana kei a ding a hoih zaw nang zong nong deihsak a maw, hih dana tua bang hanga hih hamsa takpi a, hehsuak huai takpi a, bang hanga kei deih dana pai thei lo ahi hiam ka ci a, ahi hangin tua pen kei deih dan hi lo zaw in maw, Pasian i deih dan ahihna zong ka phawk tawntung a, bang hang cih leh tua hih ka sang pai nading ci mai ni, tua hih ka sang pai nading pen hih damtak hiah na bel a baih hi lo inah hih dana bangci ding hia, a pai dan pen ol ci mai ni maw, hih dana hong pai ziauziau inah a khat cianga pen haksa taka hih thei lo, hih thei kei lam pan hih ci kei ni la hiah amau lam pana bangci ding hia, a service te uh hoih lo ci dana tua dan khat hi cianga tua teng pana zong, aw Topa hih tengah nong paisak, hih tengah nong paisak, nang hong paisak nuam na hi ve maw, tua dana zong ka ngaihsun a. Tua bek tham lo a, Lai Siangtho bangci ding hia, kam khat kong sim lai nuam a, Paunak a lian 3 a neu 5, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Hih tua dana kong cih dan mah a, kei i deih dan hi lo a maw, Pasian i deih dan, Pasian i hong gelsakna kei i gelna sang a hoih zaw cih zong ka phawk tawntung a. Tua bek tham lo a, hiah bangci ding hia, Rom a lian 8 a neu 31 a cih mah bangin Pasian in eite hong koppih peuh leh kua in eite hong zo zo ding ahi hiam a cihna zong hiah bangbang piang ta sia leh hih bangci ding hia, Pasian in hi hi a cih leh midang i maw, a bangbang ahi zong amaute i hih dana hong bawlsiat nuam ahi zong na khempeuh, hiah Om mah ta sia le a tawpna ah Pasian in ei ama i deih dan a a pai ding zong a pai ding veve ahi hi. Tua bek tham lo, a tawpna ah lung hiah bang ci ding hia, hanthotna ci ding maw, bang ci ding maw, thei tuan khang in ah hih bang kong gen nop ah lungdamna ko tawntung in bang bang a hong, bang bang a piang zong, bang hang hiam cih leh Pasian i khut sungah na khempeuh om hi. Amah muang inla hi hi a cihte hi ding hi. Thu ngen in lungmuang in cih tawh, hiah a tawpna ah kong khup nuam hi. Lungdam.